Néstor, Néstor, felicidades. Gracias, gracias. ¿Cómo te fue hoy en el montículo? Bien, bien, gracias a Dios, papi. Bien, me sentí muy bien. Excelente. Y los sentimientos para salir para Curazao. Mira, de verdad que siempre salgo a defender la chaqueta que lleve puesta, no me importa el nombre que lleve, simplemente salgo a dar el 100% lo mejor de mí y hoy lo pude hacer otra vez. Felicidades. Gracias, agradecido. Coco Valentin, pabien, man. Danki, danki, danki. Ki viktoria ku ta nifiká pa nos? Hopi, ta nifiká hopi, promé bia nos aki den promé nos nos promé wea ganá den Serie Caribe. Hopi a duda den nos, pero nos ta fight, nos ta sigui fight bai dilanti, mañana tot un dia nos sali pa e W atrobe. Pabien. Danki, danki. Anderton Simmons, pabien ku nos promé viktoria, markando historia. I danki ku bo t'ei huntu ku nos. No, no, e pabien pa pa henter Kòrsou, no pa nos, nos hasié pa pa e pais. Pasobra ya, nos sa ku tin e talento, anto awor yega ora pa demostrá tambe ku nos tambe nos tambe ta ei den Karibe. Anderton, m'a tuma nota ku na momento ku bo a yega stadion prensa ta rònt di bo, kon a bai ku tur e entrevistanan? Un tiki un tiki largu pero ya, m'a duna John un rust awe. Otro dia ta pa John hasi su trabou, no despues otro gainan tambe ta hasi nan entrevista na Eric. Awe e bate dal bon, dos sit, kon a bai na bate? Ta basta bon, m'a sinti mes hopi bon eigenlijk. Ta tin un turno mi ta un tiki dilanti ainda, ya mi ta trahando riba esei pero m'a sinti mi mes bon. Mi ta spera ku e lo sigui asina, anto ya, nos sigui haña viktoria. Anderton, ki ta nifiká pa bo hunga pa Kòrsou den shortstop? No, esei ta, ya, fo'i chikí semper m'a hasié. Ma hunga ku hopi ta gaina aki, hunga kontra nan. Ya, nos hunga den selekshon Hulanda tambe huntu, pero e oportunidat aki pa representá Kòrsou ta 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 basta úniko. Pasobra ya, nos ta mucha mas, pero ya nos ta e chèns di hunga huntu tòg, anto nos nos ta nos ta pasa hopi bon ora nos ta ora nos ta representá nos pais. Pabia gana te. Danki. Mester Bam Bam Munens, nos promé viktoria. Tremendo, tremendo. Nos mester dos i nada eigenlijk, pero nos ta tuma esaki i sigui bai dilanti. Kon bo mester mira e ekipo riba tereno awe? Oh, masha bon, tur e dos wega nan nos hunga komo ganador. Aina hasi bon trabou moviendo e pitching staff awe, hasiendo kambionan na bate tambe oportuno. Dus nos tin bon team, nos tin bon team. Nos tin hopi tempu sin hunga, ora ki nos ta kohe ritmo un tiki. Ya, sigui bai dilanti. Picheo ta bon, esei ta importante. Di mester pa batea un tiki atras, pero nan bin ku e drive aki tambe nos ta sigui bai. Ta bien. Aki.